Nyamaiya nigo tubwate wiki ibere tugende gwaka chikura naende ntumaite ngakiche chikura amabere ranko imukare lakini abantu bane Banyamaiya ntagete kubakira mbiya mono ekiagera kurugeze mwachaka chikampeni intoraigwa incident ende yonsi empe naende nare kubasaba muno mama county mugenderere n'obwanchani obwo ekiagera aba bonsi bakobori chikura aba n'abana baito baiboire Nyamaiyaga kiro omonto abwate ambition atagete gochikorikia egento lakini agange enene neringa bachigotokorera intu buna abantu ba Nyamaiya. Kwa hivyo wacha niseme shukurani sana nina abantu bogokumia edia kabere unatuacha igotuachere candidate ya UDA akera mogocha kogenda mokorigereria ballot nigo mokorigereria egento kie chama ekeritokoroka ekemanyererio aya origereria rorese ekemanyererio kere kebwate kare ya yelo negwiri paranoere erindo beke mnatiki lakimamo tikobeka erindo majoro morai ekiagero morai tutagete ase siasa omwako yo mone na matuka mange sana na babantu bago konyu basukigwe mnabone barabara etwalerera matuka mange sana eye koru Nyamaiyaga yagenda paka yachigosokaga aria ekereni twayerere amatuka mangi lakini bono igatobekire eretirigoro kwanza tore tosukie omonto agenda ase serikali toba amasikani erinde ekero bagocha ayo omukami bacha gotokorera amang'ana amanene ikina kiegentekanene tokobori nechambo lingine abantu baminto ekero mogochera omorai aye muno monto nobwate insight sirinya sako etokorigereri okorora omorai orachigo gokonya mambia muna mwacha mwezi moikaranse ta nabasoroire tori kogenda ase omosangererekano bwa omonto bosahigo nimanyete mwasuki hung'atiga togende tuchikorora omosangererekano Nyandieka abageni aba bonsi pimoronsi bara okogani kwabo nkoring'a Nyandieka are ngikobo omoemusi oino erinda abasukie intu twacha antu bwati kura togwaka lakini ekura inu monye bwati kari ni monye bwate igo bono twacha bono intu togochera okoboko tokobasaba tokobasorora eseng'encho chigwikie chibe chitigarete mwachandekire amatuka amange mutabwatie omoemusie n'omoemusie okogenda aria aborie ebinto byaino korugesekeria ebinto byagatenenete mutanya koreterwa abiburore byonsi pi birane bite seinoga bari baigo igo rero ntobwati mang'ana mange inu n'abantu abaya igo twareta eng'ana yokobasaba kamuranje motoere Nyandieka erinde asukie omwaka oyo otigare toyo manenusu 2027 nekabwata ayaye momati 2027 nebwata ayaye momati 2027 nonya niche mama county hiyo county yetu ambayo imechafuka for all these years ni mama ambaye atakuja kuleta sanity hapa mama Cherusha ndiye atakuwa gavana hapa ndio mtakuja kuona ni nini ilikuwa inaitwa devolution. Kwa hivyo lakini kwa sasa tunataka mtusaidie tupatie Nyandieka hii wakati na ndio mama yako chikomochaji 2027 neka bwata yaye erengera liko chakira bona tumanye tenga emerero nero ya bankirwo etakweta asabantu bagata bwati emerero David, I want to ask you abantu baitoma abamenye tomosunteime mpaka tetebanyoro omorero emererete ma naende tumanye ta serikali njabeka chibese chinyinge sigo chikobeka electricity goeta abantu abanyamaye na bututage tukabe number 1 because nana baririga ko bare serikali omonto oli bagocha ko elinda yereta ababekera abantu gochama ndani baiwa ninda letiko kwana mangana
nalira mangana moro kuna na kwanire iga onye naru Nairobi naleta tuacha na Chapet egento tomogoretie eto takita abantu baito karamo kwisa nokwe banga ngora sema mara kila mtu apate kitu yake maisha yako genda na ngotira undiende na ile tulete vizuri hivyo sawa bona ngora tingo ga kimbalenga bantire ga kito nyandie ona naita matarara na mwanza nyandie arambe ngora tiege tarana lito igona ama kwanye ito na rajo ama kwanye ito na ye mitara bibere arambe Mungu awabariki na mjue ya kwamba mimi kama mama yenu ninawapenda na mkinipatia ugavana nitawafanyia maajabu. Asante, Mungu awabariki.